Dua. Love you. Ay, nagkado kayo mo sa sulod. Sige lang yung nabalang family. Happy birthday, Noah. Very good. Next. Very good. Next. No pushing, guys. No pushing. Girls, no pushing. Okay, no pushing, guys. Okay, so let's start, kuya. Let's go backward sa mga backward. Unahon na mo ang ipang-ubos sa parents. Happy birthday to Noah. Ay, si happy birthday to Noah. For her, ma'am. At sa mga bata, nagkanyang salamat sa inyong pagkakita oras to celebrate the birthday of Noah. Kudas, the rice,